Mayap a yabak pu. Good morning. Pagmulan tayu pu ngening Credo tamu king Señor Santo Niño. Siklaud tamu pu. Panalangin king Señor Santo Niño. O Señor Santo Niño, ika ing Ari at Dios mi. Sasamban da ka, ika ing masikinan ming talapaglualu, daralung keka, ika ing patulunan ning bansang Pilipinas. Lalapit keka, dinapat kang dakal a mala king kapamilatan ning mapagmala mung imahen kareting mepiling kapuluan. Ganakan mu kami, balikdan mu sa pu dening pakakalulung kaladua a lalapit kekang manyawad kasaupan. Miral ka kekami, kambe ning kekang kabiasnan. Disiplinahan mu kami kambe ning kekang katutuan. Pamatulan mu kami kambe ning kekang pamalsinta. Ipaglualu mu kami kambe ning kekang upaya. Tatagulaling mi keka, king aldo iti, ding kekeng kaisipan, ban ika mu ing karelang pagdulapan. Ding kekeng amanu, ban ika mu ing karelang ipasyag. Ding kekeng kasakitan, ban apibata mi la king uli mu. Ipanigapu mi, Señor Santo Niño, pasalan mu ke kaisipan, palablaban pilubluban, linisan katawan, at pabanalan kaladua. Burian mi ing kaburian mu, uling kaburian me iti. Nung makananu meng kaburian iti, anggang kaburian me iti. Ipagkalub mu sa pu, Señor Santo Niño, ing aluguran da ka, ing maghigpit kami king sarili mi, ing mikaluku ke pusu karing para ming tau, at king ustung paralan, asaklaman mi lub ding bandi ning yatu. Saupan mu kaming miral king kanawangan, kambe ning pamangawat king sarili, king pamilalut kaimutan, kambe ning ganaka king pamipagkamwa, kambe ning kabanayaran king katamaran, kambe ning sipagan. Gawan mu keng mabiasa king kausukan, matapang king kapanganiban, mapibabata king kasakitan, mababa lub king kaunlaran. Ituru mu kekami, malugud ming Santo Niño, ing kailanang ulaga ning yatu, ing karangalan ning banua, ing kakuyaran ning oras, ing kalambatan ning alang kayangganan. King katataulian, ipagkalub mu king makaganaka ke sa keka, makasamba keka, makalugud keka, at makasuyu keka, keti king yatu. Ban matula kaming akayabe keka king banua, manggaman king alang angga. Ya nasa. Kaidunan king Señor Santo Niño, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Jesus, pakiramdaman mu kami. Jesus, pakiramdaman mu kami. Jesus, pakapakiramdaman mu kami. Jesus, pakapakiramdaman mu kami. Ing pakibat tamu pu, Santo Niño, saupan mu kami. Santo Niño, saupan mu kami. King balang pamangailangan, lumapit ke sa keka kambe ning mapagpakumbabang kapanaligan. Santo Niño, saupan mu kami. King sabla ming pamagduda, kalituhan, at tuksu. Santo Niño, saupan mu kami. King oras ning lumbe, kapagalan, at kapagsubukan. Santo Niño, saupan mu kami. King pangabigu ning kekeng planu at penaligan. Santo Niño, saupan mu kami. King kabiguan, kaguluan, at kalungkutan. Santo Niño, saupan mu kami. Nung ding aliwa abigu da kami, at ing grasya mu ya kabud ing makasaup kekami. Santo Niño, saupan mu kami. Nung makasakab kami lalapit king malusuk mung lugud, antimong bukud santungan mi. Santo Niño, saupan mu kami. Nung ding pusu mi misaldak la uli ning kabiguan. Santo Niño, saupan mu kami. Nung masakit kami, alang agawa ding buntuk at gamat mi, at magdili-dili kaming mipnung lumbe. Santo Niño, saupan mu kami. Nung e na kami makapaibatang kasakitan, at mainis na kami karing krus mi. Santo Niño, saupan mu kami. Karing sablang penandit, agyamang karing nanumang kainan, kabiguan at pamagkulang. Santo Niño, saupan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan at kasaupan. O Santo Niño, sinabi mu, mawad kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, katok kayu at mibuklatanan kayu. Ipanigapu mi keka, ipagkalub mu kekaming manyawad keka ing kalam ning dibinung lugud mu, ban aluguran da ka king kabilugan ming pusu, king amanu at dapat, at alang patna kaming mibubulalag king kekang kapurian. O Ginu, dinan mu kaming banal a takut at pamakamal kang anggang bie mi, king mal mung lagyu. Uling e mu paburen kapilan man king pamanibala mu ding tatalatag mung masikanan king kekang lugud. King kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Aduan tamu ngeni king Señor Santo Niño ing kalam a buri tang kamtan kaniting nobena. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Pamapus a panalangin. O mapagmalang Santo Niño, ikeng makasakab king arapan ning mal mung imahen, manigapu ke keka king mapamakalulu meng balikdan ding pusu ming balisa. Mananu na sanang ing malusuk mung lugud a makailig king lunus, tingiran na ding panalangin mi, at ipagkalub mu kekami ing grasyang malugud ming kaklis keka. Ilako mu sana kekami ding mangabayat a kasakitan at ing kawalan kapanaligan. Alang-alang king banal mung pangenak, pakiramdaman mu ding panalangin mi, at iparala mu kekami ing kapasngawan at saup, ban kanita apurian da ka, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Mayap a abak. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung mumunang aldo, nobenaryo parangal kang Santo Niño, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Mass sponsor, Irene Capulong. Pasalamat, Maribeth Tetore, Tiet Tipa. Birthday Thanksgiving, Mother Angelica Lozano, OSB, Father Emil Giao, John Lawrence Samson, Joanne Tumambing, Mass sponsor kang Santo Niño, Teresa David, Romeo and Mirna Nakpil. Wedding anniversary, Tony and Fina Bagtas. Speedy recovery, Father Reynaldo de la Cruz, Brother Francis Dizon, Janet Manalang, Fred Aguas, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Aleli Orbiso, at Lourdes Nucup. Successful operation, Luz Velasco. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Aurora, Berna, Jesusita, death anniversary, Belen, Cristina, Ricardo, Felix, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Leonor, Macario, Brigida, death anniversary, Jesus at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Bigla ta pung megmaputi, uling umpisan taya ngeni ing Triduum bilang preparasyun king piyesta ning kaluguran tamung Santo Niño, Santo Niño. Piyesta ng Santo Niño. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios at prinsipi ning kapayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing Anak ning Dios at Anak nang Maria, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing amanung mikatawan tau at ningning ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung iyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung iyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, Dios ning pakalulu, king mipnung ganaka, balikdan mu ke king kekeng kasakitan. Bawasan mu sa ing kekeng pupusanan, at pasiknangan mu ing kekeng kasalpantayanan, ban parati keng ating sikanan a lub at tiwala king makaibpa mung pamaningat. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Antimo ing sasabian ning Banal a Espiritu, nung damdaman yu ngeni ing siwala ning Dios, e kayu magmasyas a buntuk, antimo ing depatan yu, kanitang megalsa kayu laban king Dios, at pinyubukan ye karin king disyerto. Karin tiksuan da ku't pinyubukan ding kekayung pipumpunan, nganang magsalita ning Dios. Bista mat ikit da ing kanakung depat kilub da ring 40 banua. Uli na nita, kemuan ku la ring taung deta, at ngakung sinabi, kapilan man e la meging tapat, e na la mebiasang tinupad karing kanakung kautusan. Uli na ning mua ku, ngakung minyumpa karela, kapilan man e na mi la milub lugal ning kapaynawan a sidya ku para karela. Kapatad ku, mingat kayu sana, ban keta alang mipapakarok kekayu, at milalako kasalpantayanan angga na king painggulut ya king Dios a mabie. Bagkus, sukat kayung miyusukan aldo-aldo, kabang atin pang panaun. Antimo ing sasabian ning kasulatan, ban ing ninuman kekayu e ya malinlang king kasalanan, at maging masias a pusu. Uling itamu ngan kayabe na katamung Kristo, nung manatili tamung matibe kalawat angga king kawakasan, king kapanaligan a miyabie kekatamu, ibat pa king kamumulan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nung ngeni damdaman ye siwala ing Ginu, e ko sa magmasias a pusu. Nung ngeni damdaman ye siwala ing Ginu, e ko sa magmasias a pusu. Meko keni, duku tamu at samban ya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu. Ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balen a keyang pagmasabalan. Kawan tamu waring keyang ingatan. Nung ngeni damdaman ye siwala ing Ginu, e ko sa magmasias a pusu. Pakiramdaman yu ngeni keyang sasabian. E kayu sa magmasias a pusu. E yu sa pakiapusan ing gewa ra ding kekong pipumpunan, inyang atyu la king Meriba, king disyerto karing Masa. Karin inamun da ku't pinyubukan, lipat ning karela nang tengalan, ing depatan kung mayap para karela ngan. Nung ngeni damdaman ye siwala ing Ginu, e ko sa magmasias a pusu. Ing lahing ita, pikasaman ke kilub ding 40 banua. Inyang akung sinabi, ding taung deti tune lang alang katapatan. E ro buring pamintuan ding kakung kautusan. Uli ning mimua ku karela, simpa ku king e la miras king labuad, a nung nu ko sa papagpainawan. Nung ngeni damdaman ye siwala ing Ginu, e ko sa magmasias a pusu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ituru me, O Ginu, ing sukat kung dalanan, king mayap a dalan, karin mu ku sa tairan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Lepitan ne ning metung a ketungan i Jesus, siniklaud ya king arapan na, at nganang migpakalunus, "Nung burian yu, apakayap yu ku." Melunus i Jesus keya, tikilan ne at nganang sinabi, "Buri ku, kumayap ka." Kanita mu rin mewala ing lepra ning tau, at kinayap ya. Agad-agad neng pepalakwan Jesus, kaybat neng maigpit penabilinan, "Lawan mu," nganang sinabi, "e mu pamalita iti kaninuman. Mayap pa, munta ka at pakit ka king saserdote. Kaybat midaun pang ain agpang king utus nang Moises, ban patunayan karing tau ing mayap na ka. Dapot meko ya at pemalitan ne ing milyari. Uli na nita, e ne milub lantaran i Jesus king balen. Makagyu na mu ing atyu king lual ning balen, karing lugal a tahimik, at karin de pagsadyan ding taung manibat karing mialiwang lugal. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning. Good morning po. Hindi po naka-adjust tong isang mic. Sinubukan lang. At talagang parang kamukha natin tong mga ganitong mga gadgets na kailangan ko minsan ng adjustment at calibration. So, sana yung ating pagsisimba, ng ating pagdarasal, eh, nakukuha tayong ma-adjust, no, ma-calibrate ng best technician sa buhay ng tao, ang Panginoon mismo. Alam niyo po, dalawa ngayon ang paring may COVID dito sa Pampanga. Katatapos lang ng isa, sumunod yang isa para pumalit dun sa kwarto. Eh, mayroon pang humabol na isa pa. Kaya dalawa po ngayon ang active na COVID-19 patients na paring Kapampangan. At para pong umalingawngaw sa akin yung nangyari doon sa isang matandang pari na pumanaw na ngayon, no? Kasi ang protocol po ngayon, pag mayroong mga sakit, lalo na yung mga sintomas na COVID, ina-isolate sila. Swab. Nung ito po yung mga, kailan, mga August pa lang yata to. Oh, mga August. Eh, medyo iba pa yung mga ginagawa ng mga doktor sa mga may sintomas ng COVID, no? Ito pong matandang pari, sabihin ko na po kung sino, si Apong Cuevas, no? So, dinala po sa hospital at siyempre, iswa-swab siya. Habang hindi pa lumalabas yung swab test, iiwanan sa kwartong mag-isa. No, alam niyo po, yung matandang pari, kahit pari siya, nagmamakaawa. "E yu ku la lakwan keni. Lakwan yu kung magdili-dili keni." Ang sakit po ng isang matanda tapos nag-iisa sa kwarto, tapos may karamdaman. Normally po tayo pag may sakit, gusto natin mayroon tayong nakikita. Natatakot tayong mag-isa. Katapos itong mga ganyang may sakit, mga may COVID, suspected patient na iiwanan silang mag-isa. Lalo na kung positive sila, nandun sila in isolation. Kaya kung mahina-hina ka, ano, baka bibigay ka dun habang nasa loob ka na, sa loob ng kwarto. Ang hirap po ngayon, no, yung ganyang sitwasyon. Yung may sakit ka na, tapos mag-iisa pa. Well, siguro ganito po yung mga experience ng mga, nung panahon ng Panginoon, yung mga may ketong, may sakit na sila, tinataboy pa sila. May sakit na sila, bawal pa silang makihalubilo sa lipunan. Kaya they live in isolation, no? Nasa mga kuweba. Na hindi sila pwedeng lumapit sa mga tao. At dapat mayroong certain distance. Pag nandun sila, dapat i-alarma nila yung mga tao na sira'y marumi. "Marumi ako. No, marumi, marumi ako. Huwag kayong lalapit." Parang ganyan po. Pwedeng yun ay babala kasi para sa kanila ang paghipo sa mga ganyang may sakit, eh, pwede silang mahawa. No? Incidentally po pala, yung ketong, droplets ang pwede kang mahawa sa droplets, yung sa uhog, sa ilong, tsaka sa laway. Yan pala yung ano ng ketong. At ito'y ketong yan. At alam niyo po ba yung ketong, eh, ang tagal ng sakit na walang gamot. No, yung pinakamatagal daw na research na may ketong, mga 2000 BC. 2000 BC. At merong isang philosopher, meron siyang nabanggit, mga year 400 BC, before Christ, na may ketong, no? Pero ang ketong po, kaya dito po nagkaroon ng mga lugar, no? Di ba? Dito yata sa Pilipinas, yung Tala Leprosarium. Na narinig ko po yun, eh. Mga in-isolate sila. At mayroong isang naging santo, kasi ginawa ng mga parang sanctuarium ng mga may ketong, dyan sa, alam ko, sa bandang Hawaii yata. Merong isang pari dinedicate ang buhay para sa pagkalinga sa mga ganyang hinihiwalay, na later on, nagkasakit din siya ng ketong, si Father Damian. Ngayon alam ko, Saint Damian siya, naging santo. Ang discovery lang po ng gamot dyan ay nung 1940s. No? Yung una raw naging 1940s, tapos 1950s. Ngayon, 1981, diniklara ng WHO yung gamot na nadiskubre ng isang Indian doctor na, so anyway, ngayon po, eh, treatable na, napapagaling na yung mga may sakit sa, na ketong in 6 months to 1 year, no? So, anyway, salamat sa Diyos, no? Itong malaking stigmang ito, no, eh, nagkaroon din ng katapusan ang pahirap na dinulot sa tao. So, ibalikan lang po natin, no? So, dito po sa ating ebanghelyo, ito yung maganda, eh. Hinipu pa rin ng Panginoon itong parang bawal hipuin. Siguro, alam ng Panginoon, hindi ka na mahawa sa paghawak dun sa uhog o kaya sa laway. So, pwedeng hawakan, pwedeng hipuin, no? Alam niyo, kung minsan, kahit kami pong mga pari, pag pinupunta na yung mga may sakit, ako, inaalam ko muna yung sitwasyon. Kasi para alam mo yung gagawin mo, kung pwede mong hawakan, kung anong kailangan, precautionary measures ang kailangan. Pero ngayon po, dahil COVID, medyo nakakatakot. Pag COVID, hindi na muna namin sila pinupuntahan. Bahala na muna yung doktor. At saka, praying from a distance na lang para sa kanila. Pero anyway, dito po sa Panginoon, kahit itong ketong ito, eh, itinaboy, sa Kanya walang tinataboy. At sa Kanya ay walang malayo. Lahat ay gusto niyang hawakan, gusto niyang hipuin. At sa panahon pong ito, ito yung ating ipagdasal. Sana yung mga ngayon in isolation dahil sa kanilang sakit, lalo na yung mga COVID-19 patients, nawa'y madama nila ang hipu ng Panginoon, na kahit nandun sila sa lugar na kung saan sila lang, nag-iisa, malayo sa mga mahal sa buhay. Physically, marahil, eh, malayo sila sa mga mahal sa buhay, pero spiritually, emotionally, sila'y kapiling ng mga mahal sa buhay. At tayong lahat, eh, karamay nila. Always praying, remembering them in our prayers, na sana'y malampasan nila, gumaling sila dito sa sakit na ito. At kung paano nagkaroon din ng gamot ang ketong, sana'y agad-agad na ngayong matuklasan ang gamot sa COVID-19 o kaya yung epektibong bakuna. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na mahal ng Panginoon at lahat ay gusto niyang hipuin, tanda ng kanyang pagmamahal, pagpapahalaga sa bawat isa. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginu, tagkilan mu kami ba keng kumayap. Ginu, tagkilan mu kami ba keng kumayap. Para king Iglesia Katolika, bilang ubasan ning Ginu, milaganap ya sana karing sablang bansa, at mamungang dakal a bungang mayap, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu kami ba keng kumayap. Para karing pamuntuk sibil, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a maslag a lipunan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu kami ba keng kumayap. Para karing magdusa, ing karelang pamagkakasakit sana magobrang anting metung a masikanan a abonung papamunga karelang labis-labis a bunga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu kami ba keng kumayap. Para kekatamu ngan, kapilan man sana e ta la pangalaluan o pangaririan ding aliwa, nune matampa tang magobra king dake na ning ubasan a makatutuk kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu kami ba keng kumayap. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ligaya mu ing mamunga keng dakal. Arapat mi sana iti kapamilatan ning matalik a pamakiagum kang Kristong kekang Anak at Ginu mi. Amen. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Balu kami ngang kabilian, ing kekami daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sana tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mapie daya mu, ain na ning kekang palayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Tinape ning katawan mu, alak ning mapie daya mu, ain na ning kekang palayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daraun mi keka king kasalpantayanan, at busan mung ing pamagdusa a kekaming pupusanan, kambe ning lugud, maging metung yang sakripisyu ning kapurian king kekang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a payabut mi keka, uling iti e makaragdag king kamalan mu. Ing yampang ming kapasalamatan kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kayabe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katas. Hosana, Hosana, king kakatas-katas. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katas. Hosana, Hosana, king kakatas-katas. King kakatas-katas. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya. I Kristo mebie ya, at datang ya. Datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapamaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, Ati Florentino, kekaming obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king mayap a talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen me ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan, ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Pag-ibig ang siyang bumuka sa ating puso at kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumugo sa mga puso sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mu wari atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawa na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magubra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, nung makananu mu keng binayu at pepasiknangan karing banal mung kalam, saupan mu ke sanang marap mitmung sikanan a lub karing paintungul ming kasakitan. At ding kekeng kapatad, dinan mu sanang kapanayan king kasalukuyan dang pamangailangan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngening luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, marami pong salamat. Thank you.